mencari telur burung. Ya, ini dia burungnya. Ya, kurang tahu saya juga. Ini burung apa ya, sahabat ya? Ini biasanya burung ini dia mencari makan di malam hari. Ya, di malam hari. Ya, kita dekati perlahan-lahan. Seperti daun. Tapi ini burung ini. Ya, ini kata sahabat kira-kira burung apa ini? Kita lebih dekat. Waduh, kaget. Ini ada telurnya. Ya, sahabat. Ini dia telurnya. Oh, lagi angkrem. Seperti ini telurnya. Cuma di tanah. Ya. Itu dia, kita berhasil menemukan telur burungnya. Ya, tadi sempat kaget. Ya, sempat kaget tadi ya, sahabat. Ya, ini saya dapat informasi dari sahabat kita yang lagi mutil kopi. Nah, ini butilan kopinya. Ya, katanya hampir keinjak. Oke, semoga dia bisa menetas. Akan kembali kita intai. Dan saya cukupkan dulu ya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Semoga sahabat bahagia selalu. Amin.